Saya punya penonton setia nih. Ini selalu datang ke sini udah 2 kali datang ke sini ya. Udah 2 kali kan? Saatnya pulang. Syuting dulu. Apa? Syuting dulu sampai selesai baru pulang. Oh iya, kan saya ngasih tahu doang, jangan diam di sini ya. Ya, kita mau bicara tentang film. Ya. Ya. Silakan bicara. Kan kita. Iya. Kita ya. Kita. Kami dong, kami. Oh, iya. Kami itu saya dan Bapak. Ya, kan saya bilangnya bukan kami, saya bilangnya kita. Kita tuh artinya Anda termasuk. Kan gitu Iya kan? juga ya. Iya dong, bahasa Indonesia yang baik dan benar. Baiklah. Kami, saya dan bos saya akan membahas tentang film. Siapa bilang? Lu aja kali. Saya. Ya. Tapi ditemenin Bapak. Ya. Ya gitu ya. Baik, Pak. Film yang sekarang itu ya banyak tema yang unik dan aneh ya Pak ya. Dan untuk mendukung agar imajinasi para kreator menjadi nyata, ada beberapa faktor, salah satunya adalah efek visual. Ya. Yang Efek pertama, visual. Ya. Itu adalah penggunaan green screen. Jadi green screen tuh belakangnya layar hijau, ya, pakai komputer. Jadi si aktor tuh cuma main di depan layar doang gitu. Jadi kalau dia misalnya terbang nggak beneran terbang, dia lagi di laut tuh nggak beneran laut, tuh cuma studio dikasih air, belakangnya layar hijau, itu pakai komputer. Jadi seakan-akan mereka di laut, seakan-akan mereka lagi di perang, tapi itu nggak benar semuanya. Dan itu pakai komputer. Nah itu contohnya tuh ya gambarnya. Nah itu lihat layar belakangnya itu sebenarnya seperti itu dan dirubah. Nah itu dia tutor. Itu saya Black Widow Pak. Oh Black Widow. Nah itu jadinya setelah jadi. Nah itu setelah jadi. Jadi dirubah dengan green screen. Ini Bapak. Enak aja. Itu Guardian of the Galaxy. Nah dia lagi megang orangnya dijoin diganti sama rakun, ya kan? Siapa namanya? Komet ya? Komet kan? Roket ya. Nah ini yang jadi apa namanya? Smeagol. Yang My Precious gitu ya. Nah ini film Planet of the Apes. Ini apa ini? Snow. Nah itu lihat mukanya dititik-titikin tuh semuanya akhirnya dianimasikan oleh komputer. Jadi cara buatnya begitu. Dan ini lama banget buatnya. Jadi bikin film sama edit film tuh kadang-kadang lebih lama ngeditnya daripada bikinnya. Ya, ngaman editnya. Kalau misalnya saya mau bikin tangan saya tembus ke Cika gitu ya. Itu saya harus ngedit 1 frame per 1 frame supaya tangan saya di take 2 kali, terus 1 frame ini diedit, namanya di keymark segala sampai tembus. Itu ya ngedit per frame itu, bisa puluhan jam hanya untuk 1 gerakan tuh bisa puluhan jam. Jadi susah, maka itu lebih baik beneran ditembusin. Nah itu tadi ada penggunaan green screen. Nah selanjutnya ada juga memakan proses editing yang cukup lama. Contohnya pada film Gravity yang dibintangi oleh Sandra Bullock ini, konon katanya memakan waktu lebih dari 1 tahun cuman buat proses editing Pak. Betul. Karena kesulitan paling utamanya, film ini harus menampilkan penampakan luar angkasa yang benar-benar nyata. Betul. Nah itu dia green screen juga. Jadi belakangnya backgroundnya itu harus bener-bener real. Wah itu nanti besar kecilnya nanti disamain di komputer ya. Jadi jangan sampai bulan lebih gede daripada matahari. Itu harus semuanya susun dengan secara rapi sampai jadi sebuah film. Nah itulah dia susahnya editing di film. Jadi nggak semudah yang Anda pikirkan, Nah karena nonton film itu sebenarnya ada 2 ya, visual kita ngelihat ya, visual dan pendengaran gitu, pendengaran. Jadi kalau misalnya musik romance itu kan adegannya lagi mesra, tuh musiknya gini tuh, ya kan, sayang, tuh, kan enak. Coba kalau lagi sayang-sayangan tapi musik perang, tuh, kan. Sayang, kamu tahu nggak? Kan nggak lucu. Jadi kita nggak kebawa suasana, nah, itu musik. Terus suara-suara, misalnya adalah kalau kita lagi jalan di pasir, itu suaranya gimana? Karena nggak dapet tuh sama mikrofon nggak dapet. Maka suara jalan di pasir tuh harus dibuat. Caranya gimana? Nah itu banyak, ada pakai komputer, ada pakai bank suara, ada juga pakai dibuat beneran. Nah jadi kayak orang nampar ya, nampar muka. Nah itu suaranya kayak apa? Itu bisa diduplikasi misalnya dengan tangan dideketin ke mikrofon. Nah seperti itu ditampar. Tapi ini juga nggak real. Tuh nggak real kan suaranya? Tuh coba sama tampar beneran. Kita dengerin bedanya. Nggak, aku nggak mau lagi denger penjelasan kamu. Kayak Sri Mulat Pak. Gitu ya. Pak. Coba yang ditampar ini misalnya. Yang ditampar mana? Yang ini. Oke. Saya tampar beneran? Enggak, ceritanya pakai Sri Mulat suaranya kan. Misalnya. Pak. Pak. Nah, bodoh kan kamu? Kan kelihatan.
Oh iya, makanya yang ini. Oh, makanya yang ini. Oh, ya, itu jadinya. Nah, ada satu cara ya. Ini ada satu cara dan ada jenis pekerjaan mengisi suara tersebut. Ya, mengisi suara tersebut secara natural. Ini namanya adalah Foley artist. Oke. Foley artist ini tugasnya bukan bola voli ya. Foley artist ini tugas mereka adalah membuat tiruan suara-suara yang menyerupai. Jadi film itu enak dilihat dan detail, apalagi film action contohnya. Wah, itu harus detail sekali. Jadi real, suaranya real, gambarnya real, Anda bisa menikmati filmnya gitu. Ada contohnya? Ada videonya. Coba kita lihat videonya. Itu kita terpaksa memotong sampai di sana ya, karena itu ada adegan musuhnya dipukul pakai itu tiang itu. Nah, Foley artisnya mukul temennya, pak gitu. Nggak ada itu kali, Pak. Nggak ada ya. Ya itulah dia, itu tadi namanya Foley artis ya. Main kagak keringetan ya tadi mereka semua. Iya sih, jadi seru ya, Pak ya. Tapi di Indonesia ada? Ada, Pak. Ternyata di Indonesia juga ada orang yang berprofesi sebagai Foley artis itu. Dan di Indonesia katanya baru cuman ada 4 orang saja yang benar-benar menekuninya, Pak. 4 orang, Pak. Kalau gitu kita temuin mereka. Baik, Pak, sudah ada di situ. Mari kita samperin, Pak. Ini ada Mas Bakti dan Mas Eko beserta teman-temannya. Ini peralatannya ya? Ya, halo, peralatannya. ini Mas Bakti. Halo, saya Andi Eko. Apa kabar? Mas Eko. Apa kabar? Ya, halo. Apa kabar? Sama Ting ya. Oke, ini adalah peralatannya dan nanti kita mau coba ini kerikil, tanah, rumput-rumputan campuran rumput dan rumput kering. Ini pasir. Oke, seperti apa jadinya? Kita lihat setelah yang satu ini. Jangan mana-mana, tetap di hitam putih. Barang-barang gini ya, Bang? Kalau pernah nonton film action kadang Bentar. Asem ya? Melihat tadi contoh videonya ketika mereka buat tuh sampai ada yang jatuh, sampai ada yang mental ya, maka kami menyelamatkan diri kami. Silakan Anda semua berbuat seingin Anda. Siap. Saya tunggu di sana ya. Oke. Ntar ya, saya bilang mulai baru mulai. Kamu di sini aja. Jangan, pas saya ikut Bapak. Saya. Oke. Ini ada filmnya, kita putarkan filmnya, kita minta mereka mengisi suaranya. Silakan.
Menarik. Luar biasa. Jadi Anda lihat ya bahwa itu tadi suaranya tuh diikutin sama ini dan pasti nanti lewat proses komputer lagi ya. Jadi tadi ini ada karena ini juga mengeluarkan suara jadi ya. Jadi ini adalah footstep ya. Iya. Yap. Ini footstep. Baru footstep. Jadi baru footstepnya doang. Jadi nanti diambil lagi suara ketika dia lagi ngambil barang ya. Itu beda lagi. Iya, beda lagi. Oke, untuk satu film gitu, satu film rata-rata aja, durasinya berapa lama? Proses semua pengerjaan sampai selesai Iya. bagian pole. 5 harian. 5 harian? 5 hari. Berarti jalannya dulu, terus nanti buka Iya. pintu, tutup pintu, semuanya beda-beda lagi. Betul. Iya. Tergantung jenis filmnya juga sih sebenarnya. Iya, iya, pasti kalau filmnya drama mungkin lebih gampang gitu. Iya. Kalau action pukul-pukulan lebih Iya. sulit. Iya, iya, iya. Nah ini adegan yang paling sulit atau suara yang paling sulit tuh ketika apa? Apa ya? Bikin darah mungkin. Bikin darah tuh kan dia kalau kita bikinnya pakai air terlalu cair, ketika kita bikinnya kita akalin lagi, kita kasih tepung terigu biar sedikit kental, itu jadinya juga terlalu kental. Mungkin darah yang paling susah mungkin. Suara Mungkin. darahnya gitu. Iya, kadang kan ada adegan film horor yang darah netes atau darah diambil kayak gitu, itu lebih sulit sih. Oh, ngadon juga ya? Iya. Imajinasi gimana kita bisa bikinnya sereal mungkin Supaya sih. suaranya serial mungkin. Kayak darah banget. Oke, dan ini kan misalnya kayak gini, tadi tuh sekali take langsung jadi atau kayaknya kurang nih gitu, ambil lagi gitu. Ada beberapa proses. Jadi tadi diambil lalu proses editing. Kalau misalnya kurang oke, kita bikin lagi. Gitu. Bikin lagi. Bikin lagi. Oke. Itu sepatu buat apa itu? Ya buat kalau ada adegannya emang sepatunya dia pemeran yang pakai sepatu boot, ya kita usahakan sama juga dong, biar dapat lebih realnya juga. Jadi sama sepatunya, Iya, jenis sumpah, sepatunya juga beda-beda. Beda-beda, kita banyak ada sepatu high heel, sumpama perannya cewek kan banyak kan sepatu high heel, kita pakai high Kalian heel. juga? Ya, Oh, berarti modalnya gede juga dong, beli ini, beli itu, pasir gitu-gitu, high heels. Model Iya, di high heels lebih nggak apa-apa, malu makainya itu yang lebih lagi make foto sama temennya cepet gitu. udah sering. Tapi pasti begitu ya jadinya ya? Iya. Harus menggunakan alat-alat yang seril mungkin sama dengan yang digunakan sama filmnya. Kalau lagi volley juga nggak selengkap ini bajunya. Biasanya cuma pakai hot pants, terus telanjang dada. Oh ya, karena ini mengeluarkan suara. Betul, Ya, betul. Ya, karena baju, gesekan baju pun mengeluarkan Iya, suara. betul. Karena studio kan semuanya kerekam ya. Iya. Iya, iya. Ada barang-barang unik yang kalian bawa? Mau kasih lihat kita? Oke, ini apa ya? Buat strapless itu kan? Iya, Iya. buat strapless. Senjata. Ini bisa dibikin buat tembakan, buat gun kayak Kokangan. Oh, Oh, masukin magazin. oh ya, bisa juga movement tembakan kalau kayak itu bisa. Jalan bawa senjata. Ini apa ini? Oke, kadang ada film yang butuh kayak gambarnya tuh rantai gede, tapi kita cuma punya rantai kecil. Gimana dengan rantai kecil kita bisa bikin suara Suaranya rantai gede. gede? Oke. Kita akalin dengan kayak gini. Dibanding ini kan beda kan? Oh, gesekannya jadi Ya, seakan-akan rantai kayak gitu. gitu. Besar. nah, lagi. Apalagi ya ini biasa buat Bakmi. buat sound effect sih. Kita bisa bikin suara. Nanti diproses lagi untuk Untuk ya lebih jadi apanya, mantapnya ya. lagi. Orang ya. lagi jalan, palanya kejedok yang Iya. Bisa kayak gitu-gitu. gitu, ya, ya. Apalagi? Sian amat sih. Apalagi ya? Lagi. Mungkin ini Barang-barang ini apa? kalau pernah nonton film action kadang Bentar. Asem ya? Nah, ini film action ini buat ini pukulan, Ya. dorongan pukulan. Gitu. Ya, bisa ya. bikin coba. bus. Oh. Oh, coba. Loh, Soalnya saya samain ya. 1, 2, 3. Belum. Saya. Emang dong. Coba. 1, 2, 3. Woi. Lagi. Woi. Woi.
Luar biasa. Apalagi itu apa? Yang hitam. Ini sama sih, Itu jazz ya. Jazz. sama ini buat movement sih lebih ke. Ya, gitu ya. Iya, jalan. Bentar. Berempat. Diam aja, kenapa mulas? Sini kamu. Dia lagi di Di belakang rekam beca. Sini kamu. Iya. Gimana? Oh lagi record. Oh jadi Biasanya record dia. juga. Iya, biasanya dia. Gak apa-apa, di sini aja. Mungkin lu bohong, record tinggal pencet doang. Dan gabung. Ya, jadi Apa lagi? Yang Oh. Sorry. Oke. ini apa? Ini sih tadi di film tadi ada adegan dia kayak nyebar duit kan. Oh, ya. Kita bisa kayak bikin dalamnya tuh kayak ada kertas-kertas lagi. Tuh kayak gini-gini. Kalau kita bikinnya juga kita ngelempar, Nggak loh, suara. nggak bakal dapet. Jadi kita akalin dengan Coba. sorry. Oh ya udah Lebih jatuh. gitunya sih ya. Kayak gitu jatuhnya dapat. Ya. Oke, kasih tepuk tangan dulu, menarik. Ya. Proses ini biasanya setelah apa? Setelah scoring musik kah? Setelah Oh enggak, jadi setelah picture lock picture lock masuk ini? masuk ke sound post. Ah, Sound post kita bagi-bagi lagi kan. Betul. Ada macam-macam. Salah satunya adalah volley. Jadi semua jalan barengan. barengan jalannya nanti Ya. digabungin jadi satu. Iya, Ya, masuk ke tahap premix, baru final mix, jadi satu. baru jadi satu film. Oke. Nah, pertanyaan saya gini. Kan sebenarnya ada banyak suara-suara yang dijual. Iya. Ya kan, jalan di pasir, gerakan orang, footstep dijual. Kenapa mereka tidak pakai itu saja? Kenapa harus pakai ini? Suara itu adalah rasa kan sebenarnya. Kalau kita pakai dari library, pasti udah rasanya udah nggak ada. Karena dia nggak melihat secara live gambarnya. Karena Foley sendiri itu adalah suara efek yang dibuat. Nah itu satu. Kedua, masalah legalitas. Masalah royalti itu sendiri. Kita kan mengejar original sound effect sendiri. Dengan Foley ini kita punya keoriginalitas. Ketiga kan berbayar. Kalau sekarang mungkin nggak, download secara gratis bisa gitu kan, tapi kan nggak ada originalitasnya. Seperti itu aja sih. Lebih ke sana ya. Oke. Nah, ini kalau untuk satu film jadi gitu misalnya, Iya. berapa harganya? Harganya? Ya. Kita bikin film di Triangle Movie 2. Ya. Ya, ke saya Terus, dong. Ya, Ya. kita kasih nih, isi nih suara pukulan tadi. Kasih harganya berapa? Satu film, 1,5 jam. Harga teman. Iya, harga teman. Enggak, harga benar. Harga benar dulu. Harga teman kan udah. Loh. Oh ya. Harga benar. Harga ya terima aja lah. Pengen info-info. Nah, kita pengen tahu sekitar berapa. Iya, segitu. Harga kalau patokan sih nggak ada ya. Pastinya itu nggak ada. Karena ya Tergantung sulitnya gitu. tergantung ya satu itu juga. Oke, mungkin gini, paling besar berapa, paling kecil berapa? Bisa sampai berapa terbesarnya? Misalnya sulit sekali gitu. Bisa di atas 100 bisa. Bisa di atas 100 kalau sulit sekali ya. Iya. Oke. Karena memang masuk akal, misalnya adegan mobil tabrakan. Iya. Nah itu gimana kalau adegan mobil Nabrak mobil dia paling. Iya, mobil beneran. Bener. Karena Foley itu kan di bawah pengawasannya sound editor, Iya. sound effect editor. Nah, Foley itu dilakukan di dalam studio dan di luar studio. Jadi ketika kayak misalkan kita ngambil suara mobil, suara motor, itu kita ngambilnya di luar studio. Tetapi kalau yang nggak seperti tadi ini bisa di Dalam studio. Crowd itu juga termasuk salah satunya gitu. Gitu. Betul. Oh, Kayak kalau misalkan Pak kayak Bang Billy kan beatbox, Pak bisa nggak suara jalan? Beda suaranya kan, ini kan beneran jalan. Coba Bil, suara Orang jalan. nenek-nenek keserempet motor. Dia bisa. Coba. Nggak percaya. Dia bisa. Nenek-nenek dulu jalan. nenek-nenek keserempet motor. Ya. Kan minta tolong. Serempetnya. Iya, atau mobil ada nenek-nenek jalan, mobil kenceng sih ngerem. Habis ngerem jalan lagi. Nah, itu Foley artis. Itu Foley artis Itu juga? Foley artis. Oh. Karena Foley artis itu nggak cuma bikin footstep, Ya, ya. efek-efek yang kita lihat di film. Pokoknya membuat suara ya. Membuat suara dalam Memimik film. ya. Oke, terus kalau sound engine-nya, desainer ngapain kerjanya?
sound designer itu kan merancang dan membuat suara. Oke. Dan bertanggung jawab terhadap hasil akhir suara. Oke. Gitu doang sih. Nah, kenapa memilih pekerjaan sebagai Foley artist? Bakti Foley artist dan ini adalah Andika juga Foley artist. Firman ini Foley recordist. Nah itu mungkin lebih ke passion kali ya. Sejak kapan? Kalau Bakti Saya 2012. 2012 udah ngisi suara begini. Ya. Oh, Mas sendiri sejak kapan bikin begini? saya mulai bekerja di sini 2004. Dari synchronize sound ini. Kalau sinkronisnya dari 2012. Oh, tapi mulainya udah dari 2004. Iya. Awalnya mulainya sebagai Sound editor. sound editor. Iya. Sound editor. Oke, baik. Kalau Anda sendiri gabung sejak? Saya baru gabung Oh, anak baru ya? tahun lalu ya. Ya, pantesan. Iya, baru tahu dari belakang. Baru gitu. Ya, saya emang gitu mereka ya. Senioritas. Gitu ya, Pak, ya. Oke, kita lanjut lagi Serehat ini. Jangan mana-mana, tetap di Hitam Putih. Oh, Karakter. kalau saya dibikin karakter gitu bagusnya kayak gimana? Dugong kali ya. Oke. Jadi ingat kita ini siapa ini ya? Iya, jadi kita ingat nih pemirsa, kalau kalian ini adalah waktu itu kan kita bikin film Triangle the Movie ya. Kita tuh sempat dubbing suara juga sama mereka sampai pagi. Iya. Iya, mereka juga bisa ini ya. Bisa mereka mixingnya, terus musik juga ya waktu itu ya? Enggak, musik cuma mixing musiknya aja. Tapi mixingnya sama lo juga? Iya. Iya. Yang waktu itu Cassandra Dewi ya, tapi nggak bisa dubbing, jadinya diganti sama suara yang agak mirip. Iya, betul. Ya kayak Iya. Emang itu gitu. bukan Sandra Dewi soalnya? Kayaknya bukan ya, waktu Cassandra kan Bukan dia nggak diganti, dubbing. itu diganti. Karena nggak bisa datang dia. Untuk suaranya juga nggak banyak Saya kan. pikir tuh suaranya Sandra loh. Nah berarti pinter mereka nyarinya yang casting bukan casting kalau kayak gitu nggak? Enggak, kita hafalan aja sih biasa kayak gitu. Dimirip-miripin. Kadang-kadang kita juga yang ngisi suara. Ya. Sama cewek. Bisa suara cewek berarti? Bisa. Ada Kok juga. bisa suara cewek? Serius? Ada teman kita yang jago. Oh, ada teman Pakai jago. itu, Oh, iya. pasti yang tadi di belakang sendirian ya. Emang bidangnya berarti ya. Iya, jadi itu dubbing suara bicaranya kan berarti kan? Iya, caranya. Nah, kalau coba bapak-bapak itu? Bapak ada juga bisa. Bapak gitu. Bisa. Ya itu kalau suara cewek kebanyakan cowok yang isi juga ada. Ada juga. Kalau cowok yang isi cewek, Kalau cowok ngisi cewek ada, cewek ngisi cowok ada anak juga. kecil tuh biasanya cowok diisinya sama ibu-ibu ya? Wah, ada anak-anak remaja gitu. Oh, ada anak-anak remaja juga. Oh. Nanti baru kita biasa di EQ, di apa gitu, di Ya di Otak-atik lagi lah suaranya ya. Oke. Oke, kita mau undang siapa Cika? Kita mau undang aktornya Pak. Ini aktornya awet muda. Ini aktor laga zaman dulu. Ini teman Bapak Pren. Ini hot daddy juga Pak. Ya, ini teman Bapak nih. Langsung saja kita ini kayaknya cewek udah ngelirik-ngelirik ke Jaim kali. Langsung saja kita undang, ini dia Marcelino Lefran. halo. Gua dibilang temenan sama lu. Kan seangkatan Pak. Enggak deh, saya mah beda 20 tahun sama dia. Iya ya. Ini hot daddy semua awet muda. Oh, itu udah. Aktor laga. Aktor laga. Zaman dulu, pesulap zaman dulu nggak laku. Sekarang aktor laga. Iya. maksudnya. Lu masih gila Superman nggak? Udah nggak terlalu Kenapa? sih. Nggak tahu, lagi asik aja sama anak-anak sih ya. Tapi Tapi kan Superman juga buat sama anak-anak juga. ada sih, gue tetap masih keep yang lama, yang vintage, yang udah rare. Nah, ini buat ngerangin dulu buat yang nggak tahu ya. Jadi Mas Erno ini apa ya? Apa bahasanya ya? Mengkoleksi. Kolektor, terus dari mainannya sampai film sampai bajunya ya. Iya, Sampai bajunya, bahkan pernah cosplay Superman ya? Pernah. Pernah cosplay Superman juga gitu kan? Pernah waktu itu diminta bikin operet Jawa di Jogja, waktu itu dibikin cerita Superman tapi dengan background seandainya bayi Kal-El atau Clark Kent itu jatuhnya bukan di Smallville tapi jatuhnya di Sleman. Dibantu. Jadinya Jadi nuansanya bener-bener bawaannya bahasa Jawa,
namanya bukan Clark Kent, Clark Kentus. Tapi itu menarik karena digarapnya dengan gamelan sebagai Tapi backgroundnya. bajunya Superman tetap. Nah, pada saat pakai suit Superman ya, gue pakai yang koleksi gue. Nggak, maksudnya tetap nggak ngikutin Jawanya dong, bajunya tetap baju Superman dong. Kalau tuh kostum Superman ya, tapi pada saat jadi Clark Kent-nya, gue pakai ini batik dan baju Jawanya. Unik sih, keren. Oke. Dan kenapa kok udah mulai jarang, kenapa? Ya pekerjaan, terus juga ngantor kan banyak mikir harus lebih kreatif dan itu komik-komik juga udah numpuk di rumah, udah ngambil dari toko komik nggak sempat dibaca juga. Ya, dia juga hobi komik juga, baca komik, bikin komik juga ya. Bikin komik. Dulu satu Vogue, terus sekarang bikin lagi kan? Jawara dan Valentine. Jawara dan Valentine. Jawara Volan main bos. Ya, saya tahu. Valentine juga lagi difilmin kan, nggak salah kan? Udah selesai. Udah selesai ya? Mestinya harusnya tahun ini sih. Harusnya tahun ini. Oke. Kita sempat lihat Valentine dulu. Saya sempat lihat. Oh iya ya Pak. Ya, yang perempuan ya. Iya. Baju ungu itu kan? Iya. Oh yang itu yang pernah Jagoan cewek. ditunjukin sama Kak Volon juga sama Iya, cewek. iya. Oh itu buatan Kak Marcel. Oh kalau saya dibikin karakter gitu bagusnya kayak gimana? Dugong. Bapak mendukung jelek banget. Yang bagus kayak Black Widow gitu. Iya, kemarin di Triangle keren juga fightingnya. Woi, siapa dulu yang ngajarin? Nggak pakai ini loh. Nggak pakai stand in ya? Nggak pakai stand in. Strong, stres tak tertolong. Kalau Kak Marcel sendiri pernah ngedabingin gitu nggak sih kayak mereka tadi kan tapi dubbingnya itu Kolia. Oh iya tadi lihat, wah keren banget. Maksudnya, aduh. Kalau aku sih belum segitu sih, masih manual ya untuk suara, ekspresi. Jadi ya cuma dubbing itu aja. Tapi kalau bikin suara yang berbeda sih belum pernah. Ya, nah dulu kalau bikin film action gimana? Bikin film action sih biasanya soundnya itu kan memang dari data banknya mereka kan dengan macam-macam gitu dan kadang-kadang dibawa keluar ambil soundnya dari luar juga. Belum pernah yang memang yang sebentar. Kayaknya pernah deh zaman dulu waktu syuting Deru-Debu mungkin kalau nggak salah pernah. Itu saya lihat diam-diam. Saya belum lahir tuh. Belum lahir. Saya nggak tahu bahkan apa itu. Masa Itu sudah tahun pertama gue. Oh, iya. Saya belum lahir. Tahun berapa? 94. Wih, saya mah masih 9. Episode 1. Pernah ngeliat sih soundman-nya di pojokan terus tiba-tiba udah pakai headphone-nya gitu. Udah pakai ininya, mic-nya gitu, and then tiba-tiba dia kersak gitu. Namanya Pak Endang. Kangen juga sih sama dia. Pak Endang ngapain, Pak Endang? Kersak. Ini buat itu, apa namanya, stok sound aja. Oh gitu, terus bola misalnya pok gitu-gitu, bola pingpong apa segala macam diinin semua. Terus ada juga misalnya tiba-tiba pokoknya macam-macam lah material yang dilempar di apa biar dapetin suaranya itu. Berarti pernah lihat ya? Pernah lihat. Oke. Kalau gitu kita sekarang mau nantang Marcel untuk ngedubbing video Marcel sendiri. Dia ngedubbing suara dia sendiri berarti kan? Kan gampang kan. Video dia dubbing suara dia sendiri. Nah lo Silakan. Udah ada yang retak belum tulangnya, Kak? Belum ada yang retak ya? Belum ya? Enggak. Kalau gitu kita bikin sampai retak, Pak. Kalau retak mah enggak. Oh, tapi Cuman ngomong agak ngos-ngosan. encok nggak? enggak sih. Nggak, belum. Masih aman lah. Oh, tuh. Serius, ini bisa split, bisa split. Jangan. Udah malam. Oke. Tapi lo sendiri masih latihan sampai sekarang berarti? Masih sih. Dan memang ya karena gue ini sih mikirin gue mau jagain anak terus kan, jadi gue tetap harus sehat ya kan, terus tetap harus maintenance ininya juga. That's exactly what I thought. Jadi nggak juga harus karena ada project film apa, tapi kita harus jaga terus aja. Karena tahu nanti punya cucu, dia lari kita masih bisa lari gitu. Iya, itu dia. Di luar sana banyak, di Jepang, di Cina ya. Iya. Mereka bareng sama cucu.
True. Itu saya pernah ngeliat itu, saya kan punya pengalaman waktu nganterin anak gue itu ke waktu itu masih preschool ya. Iya. Itu tiap harinya ada kakek-kakek tuh lari sama cucunya jalan ke sekolah gitu. Jadi bapak ibunya kerja, ini kakek-kakek umur 70 tahun dia lari-larian gitu. Itu masih kuat katanya. Tapi begitu akhirnya ketemunya di gym dan sebagainya. Tapi basic bela diri lu apa tadi itu? Gue sih biasa kalau tendangan dulu di tempatnya di taekwondo. Cuman kalau atlet dulu lamanya sih di judo. Atlet di judo. Kalau tendangan berarti taekwondo ikut aja atau gimana? Atau mendalam? Ikut tapi nggak sampai tanding sih. Ikut nggak sampai tanding. Tapi ban udah hitam dong. Ya. Udah hitam. Kalau judo? Judo sama. Judo juga sama. Ya. Anak diajarin nggak? Anak diajarin yang tua si Brinet udah ya dia taekwondo split dia di kelasnya paling bagus. Oh ya? Iya. Usia berapa? Dia 9 tahun. 9 tahun. Wah, keren. Jarvis nih adanya lagi ikut tapi di sekolah sih. Ekstrakurikuler sekolahnya taekwondo. Nah kalau tadi yang Brinet gimana? Oh dia latihannya waktu itu di apartemen sih. Oh. Iya. Jadi tiap hari Minggu ada kelas. ada kelas di sana. Oke. Kenapa mereka diajarin? Mereka khususnya si Brinet ini memang karena deket banget kali ya ada di middle girl gitu jadi dia deket banget dan sering pernah ngeliat juga kan sinetron dulu yang action juga terus mulai ngomong ini taekwondo terus juga lihat ini begini ini dan pada saat pilihan sih tetap di tangan dia jadi tiba-tiba dipilih kamu pilih balet atau taekwondo dia pilih taekwondo secara dia perempuan tapi gue pikir bakal ikut balet yang ternyata dia malah senangnya ke taekwondo terus pernah pas dia baru naik kelas kan kemarin pindah sekolah terus saya cuma ngomong nanti kamu kalau sama orang kalau ada yang bandel sama kamu atau apa udah kamu jangan sampai kamu lepas kontrol terus kalau mereka ganggu aku, boleh tendang kepalanya? Jangan. Kamu tendangin kaki aja. Jangan kepala. Karena dia fleksibel sih. Iya. Tinggal di tempat. Tapi gue mau tanya nih, misalnya anak lu nendang kepala orang. Misalnya. Lu kan dipanggil guru ya pasti ya? Iya. Mending anak lu nendang orang lu dipanggil guru atau mending kepala anak lu ditendang orang lu dipanggil guru? Kayak kita hampir sama nih kayaknya. Pilihan yang pertama ya. Oke, kita break dulu, yang mana-mana tetap di Hitam Putih. Rencananya sih pengen lebih banyak superhero dari komik yang difilmkan gitu. Jadi memang pengen targetnya tuh kayak satu cinematic universe gitu. Kita nggak mau kalah sama Marvel. Volley artis. Iya, nextnya mau ada rencana ngisi dubbing apa? Genre apa gitu? Kita lagi ngerjain film Pak Ikau sih, genrenya drama. Kalau drama biasanya suara apa? Hujan? Enggak, Mungkin lebih ke detailan. Iya. Lebih detail ya. Jadi semuanya itu bersuara, berbunyi. Oh, pohon gitu. Bisa Angin. gesekannya lebih kenceng suaranya. Suara orang pelukan gitu. Suara orang pelukan. Kalian pelukan. Ya enggak juga. Pelukan sendiri begini. Habis pelukan ada yang muntah. Iya. Bisa juga suara. Yang bingung tuh suara ciuman sebenarnya. Pernah dicontohin? Enggak. Tapi emang ada ya suara ciuman di dubbing? Ada. Di volley. Kalian pernah? Kayak begini kan? Oh begini. Langsung. Oh gila ya. Buat jomblo itu boleh loh. Buat yang jomblo ya. Jadi kalian gini, sambil bayangin bahwa ini adalah kaki. Jadi jangan jorok-jorok bayanginnya. Okay. Kalau Marcel gimana? What is your next? Karena gue tahu bahwa you make cartoons, you make movies now, you make books, right? Iya. Rencananya sih pengen lebih banyak superhero dari komik yang difilmkan gitu. Jadi memang pengen targetnya tuh kayak satu cinematic universe gitu. Kita nggak mau kalah sama Marvel komik ataupun DC ya kan. Jadi It's always your dreams kan. Iya. And I think kan udah jalan, ini beberapa juga udah jalan kan? Iya. So far sih baru Valentine sama Jawara. Dan Vogue ini sih ya memang agak alot sih. Why? Penggarapan draftnya memang draft
karena special effect-nya gila-gilaan mungkin. Iya, CG-nya juga kita mesti prepare lumayan. Kemarin sih juga sutradara sempat kita announce kan Anggi Umbara, tapi kemarin beliau mengundurkan diri, jadi otomatis kita sedikit agak ke-pending sedikit. Untuk fall. Tapi mudah-mudahan sih sekarang kita lagi garap lebih serius lagi dan mungkin soon udah bisa jalan sih mesti akhir tahun ya. Ya kita doakan yang terbaik lah ya. Amin. Oke. Kita berikan tepuk tangan dulu buat mereka semua. Terima kasih sudah hadir di Hitam Putih. Dan ini mengajarkan satu hal gitu, bahwa ketika kita melihat sesuatu yang hebat, sesuatu yang luar biasa, itu pasti di belakangnya ada orang-orang yang luar biasa juga gitu ya. Jadi nggak semudah itu gitu ya. Pasti kayak Foley artis ini, kalau kita nonton filmnya, kita tahu nih buat kita di belakang ini ada orang yang kerja keras untuk membuat film tersebut menjadi bagus, ya kan? Nah sama nih kayak Marcel sendiri kalau melihat komiknya, kalau saya pernah baca komiknya soalnya, itu butuh imajinasi yang luar biasa tuh untuk bisa seperti itu. Sekarang bikin lagi ya. Dan pasti kerja kerasnya luar biasa juga. So remember that every great thing there must be a great artist behind that. Saya dari Komisi Cika Jessica, inilah Hitam Putih.